Амма улууһугар сыллата ыытыллар куттала суох гараас аахсыйа саҕаланна. Акция чэрчитинэн полиция, социальнай харалта, дьаһалта үлэһиттэрэ баһаары утары охсуһар сулууспа үлэһиттэрин кытта сэрэтэр рейдэлэргэ таҕыстылар. Бэлиэтээн эттэххэ, оройуоҥҥа сыл саҕаланыаҕыттан түөрт баһаар түбэлтэтэ тахсыбыта бэлиэтэнэр. Мантан биирэ гарааска тахсыбыт баһаар буолар. Баһаар тахсар сүрүн биричиинэлэринэн баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылаларын кэһииттэн, уот проводтара эргэриилэриттэн итиэннэ дьон электрическэй сылытар тэриллэри сыыһа туттууларыттан тахсар. Гараж иһин ыраастык тутан, кэмиттэн кэмигэр дымоходтарын ыраастаан, электропроводкалары уларытан көрө-истэ сылдьыахтаахтар. Электронагревательнай прибордар гараж иһигэр туттуллаллара булгуччу бобуулаах. Дьон тимиринэн сваркалаан оһох оҥостон гаражтарга, баанньыктарга туруораллара элбээтэ, онтон сылтаан баһаар буолара эмиэ үгүс. Ол иһин оннук кустовой оһохтоох дьоҥҥо оһохторгутун заводской оһохторго уларытын диэн ыҥырыа этибит. Аахсыйа чэрчитинэн дьаһалта, полиция уонна социальнай харалта үлэһиттэрэ баһаарынайдары кытта уопсай рейдэҕэ тахсан, гараастаах ыаллары кэрийэн гараастарын ис туругун көрөллөр-истэллэр, баар итэҕэстэри суох гынарга сүбэ-ама биэрэллэр итиэннэ сэрэтии үлэтин ыыталлар. Ыал ахсын кэлэннэр кэпсииллэр. Оһоҕо гаражка биһи оһохпут иһин барыта мунна турар. Онно толору пожарная безопасность туох-туох наадатын, оһохпутун хаамай главное оһохпутун көрө сылдьыахпытын наада. Оннук маннык халытар инструменнары туттумуохха айын наада диэн кэпсииллэр, бааран бараллар. Һин биир киһи билбэт элбэх, оннук туһалыыр булла дии, һин биир сэрэхтээх буолаһыҥҥа оҕолорго эмиэ истэн көрөн элбэххэ үөрэнэллэр. Бу курдук сыл саҕаланыаҕыттан уопсайа дьон олорор сиригэр 598 киһиэхэ сэрэтэр иһитиннэрии үлэтин ыыттылар. Маны таһынан баһаарынайдар оскуолаларынан, тэрилтэлэринэн сылдьан баһаартан сэрэхтээх буолууга араас лекциялары, аһаҕас уруоктары ыыталлар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.